Ka hin Dr. Aung Min Thang nih Dr. Aung Min Thang nih a rak halmi ka vun peh ta lo kal thlarau khahnak si caah khan thlarau khah thlarau in khah cu zeiti um khi dah a si hnga ti a lehkhana a lehkhana um kho hnga maw mi hmai i va kun zong cu si kho hnga maw? Thlarau in a khah a si siah cun nangmah nangmah kha cu ka ti bantukin thlarau minung na si thlarau na khah kha nei hngal lo nangmah tu nih kha cun misual pakhat nai ruat hi nangmah nangmah kha cu misual bak nai ruat kei ka caah khan kan zoh i Jesuh mui bak na keng na zia na lungput na biachim ah khan na mak tuk nai teidor tuk a fawinak in thlarau theitlai kha na nun ah khan an lang hna mah lio te kha thlarau na khah hmelchunhnak cun si hnga ti kha chim ka duh mi si. Keimah in thlarau he kan i hawikom deuh in ka hngalh lio le thlarau he pehtlaihnak ṭha hawikomhnak tam deuh ka ngeih lio kha thlarau kha deuh si lo si kho deuh hnga maw nun ro nak caan ah cun si loin kan na ro na ti Pathian mai ka nai buk bak kha thlarau na kha cu si ah tuling hi cu kan hing no bak ka Bible carel zong tluang tu na timi kha a rak si lo. Khanak cun, oh Bawipa, ziah hi tluk hin ka dai thlan ti nangmah nangmah Pathian mai nai hmuh pak i na kun ah khan thlarau lei na rak ṭhawn tu si ti kha chim ka duh mi si. Piongpian khi rak si. Ah, khi thil thuam he khin ai lo lo. Thlarang i bih lengmang hau da si ko cu. Thlarau na khah la khah lo cu keimah nih kan theih ding tu ka si. Nangmah nih cun misual em ah khan nai ruat. Na na puitlin deuhdeuh ahcun nangmah nangmah hi na maih khan nai hmu chin lengmang le na thian lo khan nai hmu chin lengmang le na thian lo nai hmuh deuhdeuh ah khan kei ka caah khan na thiang deuhdeuh mah kha thlarau khah nun cu si. Thlarau ka khat ti nai ruah a si siah cun na pawng um zong celh si lai lo. Khi hiti hna khin na ei thulh le hiti hna na um thulh le maka kha thlarau kha sum kha titsa lawng te si. Bible hna zak ten ce. Oh, Bible hna zak ten hei kuntar thawhlawm na ngei maw hei ti bantuk bantuk. Khi khi a muya pawl kha an rak si lem lo ti khi ka hei chim duh mi cu si. Bible chung i thlarau in a khahmi pawl hna cu thil ti khawhnak zong an nei i cun thawngtha chim khawhnak zong an nei i cun ṭhawnnak power lianngan taktak te hna khi an neih i khikhi thlarau an khah caan maw si lai asilole thlarau i umpi caah maw si lai khi bantuk he khat ah nihin i thlarau kan khahmi he ai dannak zeitin ah um ve? A sullam cu nihin ah Thlarau na ngei i na chung ummi thlarau hi a power hi zakhat peng si. A power hi zakhat peng si nain na tisa na ṭhawn tuk tikah maka zakhat tha kha ai langh lo. Cun na chung ummi thlarau kha Jesuh nunzia ngei bakmi amah Jesuh thlarau si caah ai dawh tukmi nunzia ngeitu thlarau kha na ngei. Asinain na tisa kha a ṭhawn tuk tikah kha thlarau dawhnak le thil ti khawhnak kha na nun ah khan a lang lo. Sinain thlarau na khah ti cun na minung hlun kha ai dinh, a ṭeh, a ṭiam, cross a thih kha ai hngalh a si siah cun makha thlarau kha a rak ngeih ciami thlarau a power kha a ṭhan kha si loin zakhat peng a ngeimi tu kha a hung langh tu khi si. Mah kha a power kha a zor lo, a hung langh tu khi si ti kha chim ka duhmi si. A fawinak cun mi ti pakhat volt zakhat a simi kha cet na neh dih si ahcun a cet a lang lo. Nan ti na vun ṭawl si ahcun a ceu kha lang chin lengmang. Mah kha a ceu a lang chinmi kha a volt power a kai khi si loin a leng tu na thianh piak tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Cu tikah thlarau kan khah a si siah cun kan chung ummi thlarau nih khan Pathian bia zong cu chim, rian zong a ṭuan tikah khan kan zoh ah khan power a ngei deuhmi kha na lo. Nan na power le ka power kha ai tluk ṭhiamṭhiam. Ai tluk ṭhiamṭhiamnak cu na chung ummi Jesuh Khrih thlarau le ka chung ummi Jesuh Khrih thlarau kha ai khat bak te si caah kan i khat ko nain nang kha na ceu, kei kha ka mui. Ka muihnak a ruang cu ka nun nih khan a ceumi kha phenhtu khi si ti khi vun fianter ka duhmi si. Thlarau in khah ti cu vun peh rih ko usih law. Bible i tu siapeng chim bantukin kan mun zoh tikah Pentecost ni zong ah siseh cun apostle hna thlan cam i thlan camnak inn vialte ai hnin dih i an zapi in thlarau in an khat dih tiah a timi kha vun zoh tikah cun khi chikat tein phuk tiah a cangmi thil khi a lo i i thlancam chung bak ah vuk tiah khah cu toidor manh caan zong um lo, nunnem manh caan zong um lo, dawtnak ngeih manh caan zong um lo kha zeitindah thlarau a khah le khah lo kha na hngalh ning si hnga? A sullam cu annih apostle apostle hna Pathian apostle hna kha cu thlarau an khah cah kha thil kha a cang ti kha ka ti duhnak a si bik lo. Thlarau apostle pawl hi thlarau an khah zungzal i thlarau an khah zungzal ca thlarau nih phukphek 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 te rian a ṭuan ti kha ka chim duhmi cu si lo. Annih chan lio le kannih chan lio hi kha pawl tu kha cu the gift of miracle pawl an si. Khuaruahhar thil ti khawhnak he a rak thawmh hna lio a si caah khan thlarau an khah caan zong um lai, an khah lo caan zong um lai nain an va khah theng lo caan zong ah khan Pathian nih a chan le caan a si caah khan khuaruahhar thil kha rak tuah ti kha vun chim ka duhmi si. I nihin ah nan ruah kan ruah lo ding ka duhmi cu thlarau khat lengmang ning law apostle pawl nih an tuahmi kha ka tuah khawh ve te lai ti kha na ruah lo ding kha ka chim duhmi cu si. Zeitluk hmanh i thlarau na khah zongah apostle pawl nih an tuahmi kha lungvah na cungah khan Bawipa nih a tuah ti lo hrimhrim. Zeicahtiah cun a tuahmi zong um lai nain a tuah ti lomi tampi an um lai. Zeticun Pathian nih laksawng a rak pekmi hna kha a cheu cu ai din cangmi an um, a cheu cu a pek ti lomi hna an um cang caah khan nihin kan chan le apostle hna chan kha ai lawh ti lo caah a fawinak in Elijah le Elisa chan zong ai lo lo, Moses le Joshua chan zong ai lo lo. Nizan ti ni ah ka chim bantukin Pathian nih khuaruahhar thil a tuah hi dip thum a um. Joshua le Moses, Elijah le Elisa, Jesuh le apostle. Mi hi chan thum lawnglawng han Jesuh nih hin Pathian nih hin khuaruahhar thil a thu san hi a dip in a tuah si. Kha pin kha cu dengdang tete hin si ti kha chim ka duh mi si. Cucaah nihin ni thlarau na khah tuk len zongah apostle bantukin khuaruahhar lung an tuah lo amah belte amah sunparnak ding a si siah cun dengdang ah cun zeimaw zong cu a cang ko lai nain apostle bantukin zeitik hmanh an cang kho lai lo.